قال حدثنا إسحاق بن راهويه قال حدثنا وهب بن جرير قال حدثنا هشام عن يحيى نحوه. Цо из морг къамаьл дийцар. Хьаллакхе МуӀавията хьадиса хьадис из морг дар, тӀаккха укхо Яхьяс из морг хьадис дийцар. قال يحيى: وحدثني بعض إخواننا. Цхьаболаш болча са вежараша дийцар сона, أنه قال لما قال حي على الصلاة, цо аьннача хана-м, قال لا حول ولا قوة إلا بالله. ТӀаккха цо цхьа дош аьлча, цо аьннар, ала ма аьннадарий пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, тӀаккха حي على الصلاة яхачоа касаться деш ма дий из, да. Ламагда шоллагӀа долча хьадисо йоах хьа, цигара аьлар цо. ХӀа, вокхунах фу оал? عام مخصوص оал цох. Е хьалха Ӏайийца текст деррига дешаш чулоацаш общий яр. Ну, цу юкъера цхьа ши дош арадоаккхаш цхьаькха текст яр, хӀа, тӀаккха укх текстаца деза хьа хьукам хьа тӀаккха. ХӀа, е дош мел доацар яхаш дола маӀан хул хьа хьалхарчун. Из да вай из: العام يحمل على الخاص яхаш йола оагӀув. Цудухьа общий маӀан хьалуш йола текст ӀотӀахьо вай, цу юкъера цхьа часть арайоаккхаш йолча текста. Цудухьа е ахӀлу бидӀа болаш бола ваххабисташ постоянно хьакхоллаш дола хьадис: كل بدعة ضلالة، كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة, йоах. ХӀара керда юкъе даьнна долаш дола хӀама бидӀат да, хӀара бидӀат да тилбенна никъ ба. Ер общий, Ӏам долаш хьалуш дола дош ма дий, хӀана аьлча كل яхар первый латташ дола общий маӀан хьалуш эггара керттера дош да. Ну, цхьаькха хьадисаш юкъера хьаарадаьккхад хьа, из малагӀа долаш дола бидӀат, пайхамара наькъа духьал долаш дола. Неттакам керда юкъе даьккха, мел даьккха хӀама бидӀат хулаш хинначул тӀехьагӀа къияс яхаш бола бух дӀабаккха безарий хьа? А къиясо диъ мазхӀаба чухьнахьа арахьа уммата барт тайна латташ бола бух ба хьа. 25% шариӀат дӀадаьккхад яха маӀан доал хьа къияс дӀадаьккхача. Тийша бохам бой Ӏа Къуръана, сунната. ТӀаккха цо цхьаькха хьадис хьадоагӀа хьа: من سن في الإسلام سنة حسنة. Бусалба динагахьа дика никъ гучабаьккха саг. عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين. Са никъи, со дӀаваьнначул тӀехьагӀа са виъ халифато хьаоттабаь никъи. Керда ма дий хьадисаш. А имам Малика мазхӀаб ма дий хьа, имам Малик салафу салихьин имам веций, вайцига болаш бола цу ахӀлу бидӀа аьлар, бӀаргаш дӀакъайла салафашта тӀехьа даха дохк тхо аьларий цар, аьлар. ДӀагӀо Малика тӀехьа. Къуръан чу аят кора ца доагӀий, пайхамара хьадис кора ца доагӀий, иджмаӀ кхы-кхы бух кора ца боагӀий, Мадинате латташ йола Ӏамал цу заман чухь асхьабашкара хьаийца ма йий из. Из доказательство ма яй хьа имам Малика. А имам ШафиӀ салафи веций, Рисалата чу хьалаьцча ма дий хьа къияс. А из хьадис дӀахаьттача хана ШафиӀийчун ший дош: المحدثات ضربان، ما أحدث وخالف كتابا أو سنة وأثرا فهو ضلالة. Керда юкъе даьккха хӀама шиъ да шоана. ЦаӀ Къуръана духьал долаш, пайхамара сунната духьал долаш, асхьабий Ӏамала духьал долаш да. Из ба пайхамаро бийца тилбенна никъ. А وما أحدث من خير, а бакъда наха юкъе даьккха дика хӀама, иштта йоах ШафиӀийчо, царна духьал доацаш, из-м дика хӀама да. Из да хьа Ӏумар ибн ХаттӀаба аьннар: نعم البدعة هذه, ер-м дика бидӀат да, шарӀан бидӀат хьарамчох мара алац вай, тӀаккха шарӀан бидӀат тилбенначох мара алац вай, е хьадис Ӏаммун махсусун яхаш дола хьадис да, а дац мел яхаш волчо цо леладечул доккхагӀа бидӀат дац, фу оал вай цох? التحكم على الشريعة بتضييق ما وسعه الله تعالى للناس. Цхьаккха бух боаца шариӀата дӀатӀа а ваха, шариӀато шера хьайийлла наӀар дӀа а къайла готта оттар цо, бусалба динах нийсса цхьа дакъа дӀахоадар цо. Цул воккхагӀа мубтадиӀ даьнна лаьттавац тӀаккха. Цар моллашта шоашта ховшшехь, е мутаӀаламашта ца кхетара, шоашта хӀама ца хара, хьаькъал дӀадихьа хинна хилара цар, хӀана аьлча Элчано аьнна ма аьннадий, тӀехьа тӀайоагӀаш йолча заман чухь, къематди гарга кхаьчача хана Ӏилма дӀаэцаргда. Ахлой боацаш бола, يطلب العلم عند الأصاغر. Ӏилма ахлой боацаш бола, хьеха бокъо йоацаш болча нахагара Ӏилмаш хьаийдергда. Тахан воккха имам волча минбара тӀа хьатӀаваьнна латт, хӀа, нах хьаькъал долаш ба шоана тахан. Наха дин дайзад шоана. Наха-м дӀа а бахе, хьогӀа сох тешац, интернета чура хьаэц. Я? Цул боккхагӀа тийша болх мичаб лаьттан букъ тӀа. А Къуръан Ӏодоссача хана цу заман чухь лаьтта болаш бола иман долаш, нахал хьаькъал долаш вола саг лаьттан букъ тӀа хиннавац, царчул цӀенагӀа литературни мотт цхьаькханна бовзаш хиннабац, берашта тӀехьа агача цӀена мотт Ӏомабеш хиннаб цар. Царга йовхий Дала дӀахатта Ӏаламнаха. Шин даькъе ахьан бийкъаб Къуръано: «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا», дӀахатта болча Ӏаламнаха. МалагӀчар? «فاسأل به خبيرا», ховш волча Ӏаламсагага. МалагӀа ховш вола Ӏаламсаг? «واتبع سبيل من أناب إلي», по сунне хьавоагӀаш вола пайхамара наькъа диъ мазхӀабах волаш. Ма хатталаш ваххабисташка, ма хатталаш шиӀиташка, ма хатталаш джахӀмияташка, ма хатталаш муӀтазилаташка, ма хатталаш хьабашиташка, кхы царга ма хатталаш, хӀана, тилла йолаш йола тоабаш-м да. ТӀаккха цу духьашка, е Ӏадийса долаш дола къамаьл дуккха хьайоагӀа тексташ шариӀатагахьа, Ӏамман махсусан, чӀоагӀа простой правило яр из, хӀара тӀалибул-Ӏилма ха дезаш. Но фу да Ӏа, суфахӀаул ахьлам, мутафайхӀикъ ас-сарсар аьнна, цхьа хьадисага белгалваьккхав из, Ӏилма довзаш воацаш, хьаькъал лохе а долаш, динагахьа шийна ца ховш дола харцо ювцаш латташ вола саг. ТӀаккха тахан яьржа я из, къаьстта цу ахӀлу бидӀа болаш бола ахӀлу вахӀабиташ юкъе яьржа я, ер вайна юкъе а яьржа я, ахӀлу сунна болчарна юкъера. Ӏилма деша ца деш, тӀалибул-Ӏилми, махьалаш дийшад аз аьле, ваха-вахе дӀаэтте, дӀа цхьа группа махьал дешаш ягӀаш хул. Цар цхьа ухаш, чу ухаш, шийна дагадехача хана дӀаухаш, дӀа группа чакхъяьле аьле, махьал дийшад аз оал. ТӀаккха ваха-вахе имам дӀаэтте, е нахьву хац, е сарф хац, харцахьа бакъахьа Ӏодешаш хьадисаш да хьа. «من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار». Шийна ховш сона харцо тӀакхилла саг жожагӀате чу гӀоргва, йоах пайхамара. Нахьву, сарф ховш доацаш, грамматика ховш воацаш, цӀена хьадис харцахьа Ӏодийша саг цу чу вода, йоах Ӏаламнаха. ХӀана аьлча пайхамаро ца аьнна текст багах хьааьлар Ӏа, Даьла Элчано йоах аьнна. А маӀан харцахьа доаккхе ма хӀаьта, шарӀан хьукм харцахьа ма даьккхарий Ӏа, Даьлеи пайхамаро ца аьннар аьлар Ӏа. А кхералац хьана, дунен жахь яхаш йола хӀама я из, пост яхаш йола хӀама я из, авторитет яхаш йола хӀама я из, из да шоана бидӀат. Из да шоана бидӀат. Вай ежо инкарло яц шоана духхьал вахӀабисташ ба аьнна. Личносташ тӀадаха, Даьла дин харцо ма ювцал, вахӀабисто, хьабашито, шиӀито, хьажий-мурдо, ашӀарито, цхьанне а яхар вай. Ӏилманца даьд къамаьл. Къуръани суннат бух болаш, диъ мазхӀаба основанеш бух болаш, салафу-салихьинашта бӀаргаш дӀакъайла тӀехьа дӀагӀоргда-кх вай виъ мазхӀаба да, салафу-салихьини имамий имамаш ба. Цудухьа Ӏилманца де деза къамаьл. Шо деша дагӀаш дола мутаӀаламаш къаьстта Ӏилма тахка деза, Ӏилманца мара кхы къамаьл де йиш яц. ХӀана аьлча цхьан метташка хьона бӀаргадайна долаш дола хьадис вокх хьадиса духьал хила йиш яц, цудухьа шке хьадис Къуръана духьал хила йиш яц, Элчан асхьабаша 30 шера дӀаоттадаь Ӏамал Къуръана, сунната духьал хила йиш яц. ТӀаккха цу деррига декъа чакхвала веза хьа, цхьан хьадиса Ӏайха заключени яле. ХӀа, цудухьа веза хьона мазхӀаб. Дала хьога хатта аьнна де, хьона деррига довза мишта довз? ДӀа ховш вагӀаш вола имам ШафиӀийчунга дӀахатта, имам Бухарийга дӀахатта, имам Ахьмадага дӀахатта, имам ГӀазалийчунга дӀахатта, имам аль-Хьарамайнга дӀахатта. Аьнна, АллахӀа дӀа хьожабаь болаш бола Ӏаламнах уж ба уж.